E teatro a wordo construi, inaugura eigenlijk un obra di teatro di Mascaruba e tempo ey pa celebra tambe 100 aña di parokia di Santa Cruz, y e prome obra cu a wordo presenta aki den tabata Maria di Serinoca, un bunita storia tambe di e historia di Santa Cruz. Y na e aña aki, kisas na luna di maart ongeveer, e acercamento a sigui for di biaha aki Fundacion Go Cultura, mi ta un di e cofundadornan di e fundacion aki desde 2017, conversando cu e cabes di parokia di Santa Cruz, cu ta señor Pastor Jairo Maduro, y Pastor Jairo Maduro, mirando cu e tin un aprecio hopi grandi pa pueblo di Santa Cruz, pero mirando cu e tin habilidad artistico tambe, a mira e vision y a comprende cu ta hopi importante pa rescata e teatro aki, cu ta un patrimonio nacional, cu ta un teatro cu tin un lugar hopi special den curason di hopi arubano, pero tin hopi arubano tambe cu no conoce e teatro. Y considerando cu falta proyectonan y plataforma pa nos ser creativo na Aruba por expone nan talento, desaroya nan talento, inspira, eleva nos pueblo y contribui na algo positivo, nos a bisa, ok, nos ta pone tur nos esfuerso pa purba rescata, restaura y renoba e teatro, y nos ta hopi agradecido di ricibi e autorisacion aki for di parokia di Santa Cruz, señor Pastor Jairo Maduro, cu a comprende e vision y cu ta dunando tur su cooperacion y, claro, supervision tambe, y asina den un par di luna nos lo por celebra back cu e teatro di Serinoca ta ricibi su lugar prominente den comunidad y kisas lo por goza tambe di tur su gloria cu tabata tin ya for di comienso di decada 60. Importante no ta solamente pa por rescata y restaura, renoba tambe, protehando naturalesa cu tin den area, pero protehando e parti historico, pero ora cu nos bisa cu nos kier haci algo sostenibel, ta pa ora cu wordo maneha tin suficiente fondo pa wordo mantene pa por lo menos un decada mas, pero e mentalidad y vision lo mester ta pa nos por sigui mantene e teatro, pero no solamente cu ta keda para aki nan sin cu nada ta wordo haci aden. Y Go Cultura tambe tin experiencia amplio den esey pa crea evento y invita otro artistanan tambe, pa asina eventonan positivo pa wordo haci. Un di e plannan principal tras di rescate y restauracion ta, claro, cu pueblo, compania local, personanan individual por haci nan donacion financiero, nan contribucion financiero, y claro, nos ta duna oportunidad esaki dia 5 di october, diasabra mainta entre 9 or cu 10 or. Nos ta haci un ora trempan, considerando con calor ta haciendo dia aki, y nos ta duna oportunidad pa famianan por forma, pa companianan por forma, pa artistanan por bini hunto y asina haci un gran limpiesa den no solamente e teatro, pero tambe den henter area, y ta rekeri pa nos tambe eigenlijk tuma responsabilidad y mantene loke ta di nos.